Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑрлач уйӑхӗренпе Шупашкарта тепӗр 900 ытла пепке ача садне ҫӳреме пуҫлӗ. Паян тӑватӑ ҫӗнӗ ача сачӗ хута ячӗҫ. Тӗп хула микрорайонӗсенчи катоксене хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Муниципалитетсем ҫулталӑк кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пӗчӗк ачаллӑ ашшӗ-амӑшӗ валли ҫӗнӗ садиксем уҫӑлни пысӑк парне. Кӑҫал республикӑра 15 ача сачӗ хута яма палӑртнӑ. Паян Шупашкарта тӳрех тӑватӑ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ ача сачӗсенче ачасене аталанма мӗнпур услови пур. Спорт, музыка залӗсем, хӑш-пӗр ҫӗрте бассейнсем те. Апла пулин те вӗсенчен кашниех тата хӑйне евӗрлӗхпе палӑрма пултарать. Мускав проспектӗнчи пӗчӗк патшалӑх ача садӗнче асамлӑ лаборатори пур. Унта ачасем тӗрлӗ опытсем лартма пултараҫҫӗ. Ҫак пулӑмпа ачасемпе ашшӗ-амӑшне саламлама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та килнӗ. Эсир хӑвӑра куратӑр, пирӗн Раҫҫей Федераци Президенчӗ Владимир Владимирович Путин регион влаҫӗсем умӗнче, муниципалитет влаҫӗсем умӗнче лартрӗ тӗллев. Ача садиксене тумалла терӗ, ачасем йӗркеллӗ, лайӑх условисенче воспитаться туччӑр терӗ. Эсир куратӑр, садик уҫатпӑр. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗ тӗлне виҫӗ ҫултан аслӑрах мӗнпур ачана садикре вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Ҫур ҫулта ҫулталӑк ҫуррисене те ҫакӑн пек май туса памалла. Паян уҫӑлнӑ ача сачӗсене килекенсен ашшӗ-амӑшӗ кирлӗ документсем пӑхма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Паян вӗсем пепкисемпе кунта хӑнӑхмалла килнӗ. Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн вара кашни куна киле пуҫлӗҫ. Анастасия Иванова, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов, Республика. Конвертпа паракан ӗҫ укҫи. Налук тата пенси страхлав тӳлевӗнчен пӑрӑнса хӑш-пӗр предприятипе организаци ҫакӑн пек схемӑпа ӗҫлет. Ку патшалӑха улталани кӑна мар, ҫынсен социаллӑ лару-тӑрӑвне япӑхлатни те. Вӑрттӑн тупӑша саккунлӑ тупӑша ҫавӑрасси пирки ведомствӑсен хушшинче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Тупӑшран илекен налук вырӑнсенчи бюджетсен никӗсӗ. Налук службин республикӑри управленийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ӗҫлекенсене юранинчен те пӗчӗкрех шалу тӳлекен предприяти-организацисем те пур. Ертӳҫӗсене тивӗҫлӗ комиссие чӗнсе илсе калаҫусем ирттернӗ хыҫҫӑн шалӑва ӳстернӗ. Ларура вӑрттӑн тупӑш пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Пӗрре шутласан, конвертпа ӗҫ укҫи илекенӗн савӑнмалла пек. Налук сахалрах тӳлемелле. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн вара чӑрмавсем сиксе тухаҫҫӗ. Пенси счечӗ ҫине нимӗн те пухӑнмасть, Чирленӗ тапхӑршӑн, ҫав шутра ача ҫуратнӑшӑн тата ҫулталӑк ҫурӑ пӑхнӑшӑн тивӗҫекен пособи те тӳлемеҫҫӗ. Банкра кредит, ҫав шутра ипотека та илме май ҫук. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Районсенче ведомствӑсем хушшинче комисси йӗркеленӗ. Вӑл шӑпах ӗҫ укҫине саккунлӑлатас ыйтусене пӑхса тухать. Ун йышне налук органӗсен элчисем те кӗреҫҫӗ. Организацисемпе предприятисен ертӳҫисен ҫынсене шалӑва пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалрах панӑ сӑлтавсем пирки, кун пек лару-тӑрӑва улӑштарас тӗллевпе мӗнле мерӑсем йышӑнни ҫинчен каласа памалла. Республикӑри хӑш-пӗр предприяти патшалӑх умӗнчи налука та вӑхӑтра тӳлемест. Ятарлӑ комисси тӗрӗслеве тухсан ҫеҫ пӑр тапранать, парӑма тӳлесе татма укҫа тупӑнать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Культура вӑл юрӑ-ташӑ ҫеҫ мар, пирӗн ӑс-хакӑл та, кӑмӑл-сипет те, атте-анне панӑ воспитани те. Ҫак ырӑ енсене пуянлатас тесен культура ҫимӗҫне тутансах тӑмалла. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗнче ҫитес ҫул вӑл тата та техӗмлӗрех пуласса пӗлтерчӗҫ. Мускавра иртнӗ ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин йӗркелесе ирттернӗ канашлура патшалӑхӑн культура политикипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршыв ертӳҫи 2014 ҫулта культурӑна уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Ачасене мӗн пӗчӗкрен Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентмелле, ҫынсене кӑмӑл-сипет енчен пуянлатма тӑрӑшмалла. Владимир Путин юлашки вӑхӑтра тӑван ен ӑнлав пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртса хӑварчӗ. Ку енӗпе тӗрлӗ проект ӗҫлет. Вӗсене аталанма вара пулӑшу памалла. Ҫынсене ытларах археологи тӗпчевӗпе этнографика ӗҫне явӑҫтармалла. Историсӗр малашлӑх ҫук. Хисеп историе пӗлнинчен пуҫланать. Несӗлсен историне шӗкӗлчесен культура та пулӗ. Ларура наци чӗлхисене упраса хӑварассине тата литература чӗлхи пархатарлӑ вырӑн йышӑннине те асӑнчӗҫ. Чӑваш Енре 2014 ҫулта культура тытӑмне аталантарма 10% ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Кашни ҫулах культура объекчӗсене тытса тӑма республика сӑн-сӑпатне илем кӗртессишӗн сахал мар ӗҫсем туса ирттернӗ. Ял тӑрӑхӗсенчи 159 клуба ҫӗнетнӗ, оборудовани кӳрсе килнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. 2014 ҫул вӗҫленсе пырать. Районсем экономикӑри, социаллӑ пурнӑҫри кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ, ҫитес ҫула тӗллевсем лартаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрнар районӗнче пулчӗ, кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Вӑрнарсемшӗн кристалл пӑр керменне уҫни чи кӑҫалхи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Кунта шкул ачисем, районта пурӑнакансем тӑтӑшах сывлӑхне ҫирӗплетме килеҫҫӗ. Шӑпӑрлансем валли хоккей тата пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнассипе ятарлӑ секцисем уҫнӑ. Кун пек каток Чӑваш Енри ытти районсенче ҫукран республикӑри хоккей командисем тренировкӑсене пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӑр ҫинче ярӑнма килес текенсем валли кунта пӗтӗм условисем пур. Саркаланса ярӑнмалли пысӑк зал, хывӑнса тӑхӑнмалли хӑтлӑ пӳлӗмсем, душ кабинисем, конькисем. Кӑҫал Вӑрнарта ача сачӗ хӑпартма тытӑннӑ. Кӗҫех икӗ хутлӑ ҫурта хӑпартса пӗтермелле. Ҫӗнӗ ҫулта садикӑн тӑррине витме тытӑнӗҫ. Капмарта илемлӗ ача садне пурӗ 145 ача ҫӳреме пултарӗ. Хальлӗхе 51 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тата тепӗр 33 миллион ытла тенкӗ ҫитмелле. Тепӗр ҫул ҫӗнӗ ача сачӗ хута каймалла. Район аталанӑвӗшӗн ял хуҫалӑх тытӑмӗ пысӑк тӗрев. Кӑҫал тӗш тырӑ пухса илессипе республикӑри чи лайӑх кӑтартусем илнӗ. Сухалакан лаптӑка 400 гектара яхӑн ӳстернӗ. Вӑтамран пӗр гектартан 27 центнер тӗш тырӑ пуҫтарса илнӗ. Сӗт суса илесси 15% ӳснӗ, аш-какай енӗпе вара кӑтарту чакнӑ. Шел те, ҫак хисеп кӑҫал республикӑра та япӑхланнӑ. Промышленноҫ предприятисем пӗлтӗрхипе танлаштарсан тавар сутса 10% ытларах тупӑш илнӗ, ӑна аталанӑва хывнӑ. Август фирма ҫӗнӗ производство корпусӗ хута янӑ, Вӑрнар аш-какай комбиначӗ оборудовани ҫӗнетнӗ. Районта тӑлӑх ачасемпе ҫамрӑк ҫемьесене кил-ҫуртпа тивӗҫтерес программа малалла пырать. Кӑҫал нумай ачаллӑ тӑватӑ ҫемьене хӑтлӑ ҫӗнӗ ҫуртпа тивӗҫтернӗ. Пирӗн ҫамрӑк ҫемьесем черетпе тӑракансем 27 ҫемье ҫак ҫурт-йӗр илме е ҫурт-йӗр тума 27 ҫемье субсиди илме пултарчӗҫ. Вӗсене эпир парса татрӑмӑр. Вӑл енпе тата малалла та программа ӗҫлесе пырать. Вӑл ял хуҫалӑх министерстви урлӑ та тата ҫурт-йӗр министерстви урлӑ та пыраҫҫӗ ку программӑсем. Вӑрнарсем ҫитес ҫула пысӑк тӗллевсем лартаҫҫӗ. Темиҫе ҫул ӗнтӗ районта ҫӗрулми тухӑҫӗ начар. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсем иккӗмӗш ҫӑкӑра туса илес ӗҫе пӑрахӑҫланӑ. Район пуҫлӑхӗ ҫак ӗҫе чӗртсе тӑратас ӗмӗтлӗ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксем ялта юлманни те район тытӑмӗнче ӗҫлекенсене пӑшӑрхантарать. Ҫак тӗллевпе ялсенче пурӑнмалли майсене лайӑхлатаҫҫӗ. Ҫитес ҫул пирӗн ӗҫсем нумай. Пирӗн ҫак ача садне туса пӗтерсе ну, ҫу вӗҫнелле пӗтермелле. Виҫӗ фельдшер-акушер пунктне хута ямалла ҫыннисене пӗрмӗш июль валли ӑна тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех пирӗн тата Вӑрнарти стадиона искусствӑллӑ майпа витсе ҫак строительство ӗҫӗсене пӗтерсе пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Регина Тимофеева, Сергей Рябчиков. Патӑрьелӗнче ҫулсерен 30 пин тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута яраҫҫӗ. Кӑҫал та ку кӑтарту чакмасть. Ҫамрӑк специалистсене агропромышленноҫра тата социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансене хваттерпе тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал районта 12 ҫамрӑк ҫемье патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса пурӑнмалли кӗтеслӗ пулнӑ. Вӗсем халӗ хӑтлӑ хваттерсенче пурӑнаҫҫӗ. Бюджетран 6 миллион тенкӗ ытла тӑлӑхсем валли уйӑрнӑ. Ҫуртсене тӑвакансем ку тивӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнче вӗсем виҫҫӗн. Ирек Маков «Энергострой» компани директорӗ хӑех заказчик та, подрядчик та. Саккӑрмӗш ҫурт хӑпартаҫҫӗ ӗнтӗ. Тепӗр ҫул утӑ уйӑхӗнче 45 хваттерлӗ ҫурта вӗҫлесшӗн. Пӗр тӑваткал метршӑн пуҫламӑш хак 26 пин тенкӗ. Кризиса пула хаксем ӳсмӗҫ, мӗншӗн тесен строительство материалӗсене туянса хунӑ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем те саманапа тан утаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк аш-какайне пӗлтӗрхипе танлаштарсан 25% нумайрах туса илнӗ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ парасси пирӗн фермерсене вӑл 23 фермӑра пулӑшу парса ҫирӗплетнӗ. Эпир паянхи кун ҫӗнӗ фермӑсем тӑвассине пӑхса хӑварнӑ. Вӑл Красный Знамя хуҫалӑхра, Батровский хуҫалӑхра хута янӑ 200 вырӑнлӑ, пӗтӗмпе илсен 400 вырӑнлӑ ферма тунӑ. Килес ҫула вӑл палӑртса хунӑ агрофирма Исток хуҫалӑхӗнче 400 пуҫлӑ ферма тума тытӑнатпӑр тата Хресчен фермер хуҫалӑхӗнче Чапатов панте 200 пуҫлӑх вите тума тытӑнасшӑн. Ҫавӑн пекех кӑҫалхи ҫул пирӗн 50 пуҫлӑх Куликов фермер панте ҫемье ферми тӑвӑнать. Евгений Мартышкин кӑҫал 800 тонна кӗмелӗх пахча ҫимӗҫ управӗ тума патшалӑхран 6 миллион тенкӗ илнӗ. 30 процентне 2 миллионне субсидипе каялла тавӑрса панӑ. Автомат тытӑм температурӑна пӗр пек тытса тӑрать. Хамӑрӑн фермер хуҫалӑхне эпир 15 ҫул каялла йӗркелесе янӑ ҫакӑнта. Малтан ним те пулман, пушӑ хирччӗ. Вот 15 ҫул хушшинче ҫакӑн пек аталанса пыни хамӑра та савӑнтарать. Тавара пирӗн ҫавӑн пек илсе каякансем те пур. Самара, Сызрань, Ульяновск як, Татарстан илсе каять. Но вӗсемпе халь кӑҫал килчӗ ҫак Марийскинчен тоже паллашрӑмӑр вӗсемпе. Унта та яма пулать. Ну, мӗнле вот хаксем, хаксемпе Ҫӗнӗ ҫултан сутма пуҫлатпӑр. Хӗрлӗ ялав хуҫалӑх ертӳҫи Петр Никифоров кӑҫал 200 пуҫ валли ӗне ферми уҫнӑ. Ӗне сӑвакансем кунти шалупа кӑмӑллӑ, вӑтамран 16-17 пин тенкӗ илеҫҫӗ. Сӑвӑмран килет. Ҫав вӑхӑтрах килӗсенче те икшер-виҫшер ӗне тытаҫҫӗ. Сӗте кунта виҫҫӗн пухаҫҫӗ. Ялта пурӑнакансен ытларахӑшӗ Хӗрлӗ ялав хуҫалӑхах параҫҫӗ. Паян пӗр литра 19 тенкӗ. Пирӗн килте икӗ ӗне сӑватпӑр, ултӑ-ҫичӗ ама ҫӑвӑрлаттаратпӑр. Вӑкӑрӗ пур. Аха, ҫав вӑхӑтрах ҫак ферма та килсе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Эпир ҫак витене тунӑшӑн питӗ довольны. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫакӑнта ӗҫлеме питӗ уютно, тирпейлӗ, условисем пурте ҫителӗклӗ. Пӗтӗмлетсе 11 уйӑх итогӗсемпе пӗлтӗрхипе танлаштарсан укҫа-тенкӗ тупӑшӗ сутса продукци сутса кӗресси 15% ӳсрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашӗ патне тухакан ҫыру валли те Патӑрьелсен хӑйсен сӗнӗвӗ пур. Ял тӑрӑхӗнче пурӑннӑ май район шайӗнче илсессӗн паян пӑхатпӑр тӗнче шайӗнче ял хуҫалӑх продукцине сутнӑ ҫӗрте ют ҫӗршывсенчен илсе килекен продукцине чарса хунӑ. Ҫав вӑхӑтрах хамӑр ҫитӗнтерекен продукцине сутма малашне пӑхатӑп планласа хумалла. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Ҫурт картишӗнче хоккейла вылямалли лаптӑк пулсан мӗн тери аван. Шупашкар хулинчи микрорайонсенче 10 каток. Анчах юлашки ҫулсенче вӗсен пахалӑхӗ тивӗҫтермест. Ҫавна май кӑҫал хула администрацийӗ вӗсене хӑтлӑх кӗртнипе танах коньки тара паракан пунктсем уҫнӑ. Катоксене ҫӗнетме администраци ятарласа укҫа уйӑрнӑ, курупкасене сӑрланӑ, картисене юсанӑ тата ҫутӑ юписем лартнӑ. Ачасем кӑнтӑрла ҫеҫ мар, каҫсерен те хоккейла выляма пултараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – хӑтлӑ катоксем ҫинче ярӑнма укҫа тӳлемелле мар. Енчен те конькипе клюшка ҫук пулсан кунтах прокат пункчӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Картишри спорт лаптӑкӗсем йӗркелени паян ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ачасен физкультурӑпа туслашма май пулмасан пысӑк спортсменсем ҫитӗнессе те кӗтмелли ҫук. Ачасем ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле каҫсерен кунта уҫӑлма тухаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫурт таврашӗнче каток тунине аслисем те, пӗчӗккисем те хӑпартланса йышӑнаҫҫӗ. Киле таврӑнма никам та хыпаланмасть. Сивӗ ҫанталӑкра вӗри чей ӗҫсе ӑшӑнма та пулать. Хӑшӗ-пӗри Ҫӗнӗ ҫула та кунтах кӗтсе илӗ. Катоксене уяв тӗлне капӑрлатнӑ та ӗнтӗ. Колонкӑсенчен кӑмӑла ҫӗклекен кӗвӗ илтӗнет. Йӗри-тавра тӗрлӗ тӗслӗ гирлянда ялтӑрать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Марина Рябцева, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.